Wá sí o! Iye! Wá sí o! Iye! Wá sí, wá sí o, dɛ́nu wá mi gɔ́n wěwé tɔn o! Aluwá sí o! O, o, o dɛ́nu e! A ɖǒ gblogblo ɖi tɛ́ki, bó ɖó yɛtɛn ɖi kasía. Mi gán jɛ wú é ɔ́, mi ná vo. Mi ná vo oyě. Oyě. Nyɔ̌nu aximɛ tɔn lɛ́ɛ ná vo oyě. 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 Acclamez. Nǔɖajiji bɔ é tɛ́ nu sɛ́ wɛn dó mi. Wezun ná dó wá. Nǔɖajiji bɔ é tɛ́ nu sɛ́ wɛn dó mi. Nyɔ̌nu wɛ nyí zogbɛ́n e ɖo nukɔn. Nyɔ̌nu ma ɖo agun ɖé mɛ, agungun lɔ ná kplé. Nǔɖajiji bɔ é tɛ́ nu sɛ́ wɛn dó mi. Wezun ná dó wá. Nǔɖajiji bɔ é tɛ́ nu sɛ́ wɛn dó mi. Nyɔ̌nu wɛ nyí zogbɛ́n e ɖo to mɛ. Nyɔ̌nu ma ɖo agun ɖé mɛ, agungun lɔ ná kplé. Nǔɖajiji bɔ é tɛ́ nu sɛ́ wɛn dó mi. Wezun ná dó wá. Nǔɖajiji bɔ é tɛ́ nu sɛ́ wɛn dó mi. Nyɔ̌nu wɛ nyí zogbɛ́n e ɖo nukɔn. Nyɔ̌nu ma ɖo agun ɖé mɛ, agungun lɔ ná kplé. Táyì táláhùn nɛ́ sɔ jɛ we. Táyì táláhùn mɛ̌ sɔ jɛ we, mɛ̌ sɔ jɛ we, mɛ̌ sɔ ma. É nyɔ́ kpó, é nyɔ́ kpó, é nyɔ́ kpó. Wɛ, wɛ. A nǎ xi kwɛ́ mì elo. Nyɛ já dó ce kɔn. Xɔmɛ sú ma ná xi kwɛ́ mì e. Nyɛ já dó ce kɔn ná ɖa nǔ jɛ. A xi kwɛ́ mì elo. Nyɛ já dó ce kɔn. Xɔmɛ sú ma ná xi kwɛ́ mì e. Nyɛ já dó ce kɔn ná ɖa nǔ jɛ. Kwɛ́ ma nyí tukla xi, kwɛ́ ma nyí tukla nú ɖe. Onú la ma nyí tukla, axi kwɛ́ ma nyí tukla nú ɖe. Oya ŋa jɛ sɔ́sɔ́ sí mo dó ɖiɖɔ ná. Nyɛ ná ɖa nǔ. Oya yi jɛ sɔ́sɔ́ sí mo dó ɖiɖɔ ná. Nyɛ ná ɖa nǔ. Axi kwɛ́ ma nyí tukla e dó jɛ. O ma ná xi kwɛ́ mì elo. Nyɛ já dó ce kɔn. É a nɔ bolo sɛ́nkpɛ́n, a nɔ bolo yali yali. Òbí ayɔ́ we fɔ́n ɖe. É a nɔ bolo sɛ́nkpɛ́n, a nɔ bolo yali yali. Òbí ayɔ́ we fɔ́n ɖe. Ayɔnu bala ta ɖé o ma. Mawu lɛ. É bala, é bala. Mawu lɛ. Ayɔnu bala ta ɖé o. Mawu lɛ. Òbí e, ani a zé. Òbí e. Zia gogo zia. Òbí e. Ani a zé mi dó. Òbí e. Zia gogo zia. Òbí e, ani a zé mi dó. O wale, wale, ole nɔ wa. Elles sont à l'honneur ce 8 mars 2025. Instruites ou pas, ces femmes commerçantes et vendeuses dans le marché de Glo-Djigbé, arrondissement d'Abomey-Calavi, jouent un grand rôle dans le développement socio-économique de leur localité. C'est donc à juste titre que nous avons décidé, dans le cadre de la célébration de cette Journée internationale de la femme, de prendre langue avec elles. Au cœur du quotidien des femmes du marché de Glo-Djigbé est le thème retenu pour cette émission spéciale qui réunit ici les femmes du marché Glo-Djigbé. À travers cette émission grand public, nous mettrons à la lumière le vécu de ces femmes, les difficultés auxquelles elles sont confrontées dans l'exercice de leur activité. Mesdames et messieurs, bonsoir, bonjour. Cela dépend de l'heure à laquelle vous nous recevez chez vous. Pour conduire cette émission, je ne serai pas seule. Elle va se dérouler dans la langue française et également dans la langue maternelle fon. J'ai donc pour m'accompagner sur cette émission à mes côtés Gildas Ronfort. Nɔ e Carole Ɔlaye, é ná cɛ nú we ɖó nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín azǎn é wɛ azǎn lěhunkɔtɔn nyí, bɔ mi ná tunwun ɖɔ lé Azǎn 8gɔ́ ɔ́ xwejísun xwe ɖokpó ɖokpó tɔn è sɔ́ ɖó te bó ná dó sɔ́ nyɔ̌nu lɛ́ɛ dó ajo. Nǔwiwa mɔ̌kɔtɔn sín tamɛ ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ mɛmɔgbɔnwěkɛ́lámɛ sín gɔnu Edɛ́ɛn mǐ sa afɔ wá do kɔ, bɔ égbé ɔ́, mǐ ɖo kpɔ́ kpódó nyɔ̌nu e nɔ sa nǔ ɖo Glojigbe sín aximɛ lɛ́ɛ kpán. Ɛɛn, yě ka ɖo nǔ sa ɖo axi ɔ́ mɛ wɛ ɔ́, yě wá aximɛ bó lɛ́ kɔ yi xwé gbe. Nɛ̌ yě kɔn nɔ hɛn xɔsá gbɔn? Nǔ cikɔ aximɛ tɔn nɛ́. È ka lɛ́ wá xwé gbe ɔ́, è nɔ lɛ́ wá nɔ kpɔ́ kpódó vǐ mɛtɔn, asú mɛtɔn kpán. Nǔ nɛ́ ɔ́, é ma nɔ zɔ́n bɔ hwinnyahwinnya nɔ tíin ɖo xɔsá nɛ́? Wǔvɛ́ tɛ́ lɛ́ɛ è kɔn nɔ mɔ ɖo axi lɛ́ɛ mɛ? Ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín azǎn, é wɛ nyí azǎn élɔ́. Mǐ ná mɔ nukúnnú jɛ wú ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ mǐ wá do kɔ nǔgbó bɔ lě e è nɔ yi Carole Olaye é ko ɖɔ gbɔn é, nǔwiwa ɔ́, bǐbɛ́ mǐ ɖe dɛ̌dɛ̌ mɔ̌ nɛ́. Voilà, le 8 mars est une journée dédiée à la femme et nous avons comme invité avec nous Gildas Ronfort, la responsable du marché. Nǔgbó wɛ, mǐ kpódó axigán e nyí Glojigbe tɔn kpó, nyɔ̌nu gbɛ́ta e nɔ sɔ́ gɔ́ n'i ɖo axi ɔ́ mɛ, nǔsatɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ, yě mɛ bǐ xwíí wɛ ján godé bɔ mǐ ɖo fí, kpódó gletoxogán Zɛkanmɛ tɔn kpó, ɖó axi ɔ́, é ɖo Zɛkanmɛ bɔ gletoxogán ɔ́, é lɔ ka ɖo fí kpódó gbɛ̌ta tɔn kpán. Hǔn afɔ e sɔgbe dó nǔwiwa ɔ́. Ces femmes ont aujourd'hui le soutien du chef village de Zɛkanmɛ. Hwi ɖésú a tunwun ɖɔ lé nyɔ̌nu ɖe súnnu mɛ vo ǎ. Hǔn un ɖɔ lé súnnu ɖo fínɛ́, é wɛ zɔ́n bɔ un ɖe ná ɖɔ nú we ɔ́, mǐ mɛ súnnu lɛ́ɛ ɔ́, mǐ jɛ́n nɔ sɔ́ mi dó ajo. A mɔ hun jɛ wɛ, mǐ wɛ nɔ sɔ́ mi dó ajo. Hǔn é gán wá xó ɔ́, mi si nɔ ɖɔ xó mɛ mɛ ǎ. Hǔn mǐdɛɛ wɛ nɔ yí xó bó nyí ta nú mi, bɔ mi fɔ́n ma ta nyɛ tɛgbɛ. Aujourd'hui, c'est nous qui sommes quand même à l'honneur. Ényí ɖɔ lé mi ma nɔ ba ná ɖɔ xó nɛ́, hǔn mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, ta wɛ mǐ ko nyí, bɔ mǐ ka jó ta mǐtɔn dó ǎ. Alors, nous allons démarrer les discussions avec la responsable du marché. Aujourd'hui, c'est la célébration du 8 mars. Elle est une femme leader qui gère toutes les autres femmes du marché. Quelle est son appréciation de cette commémoration, Madame Ɖɔxɛtɔ? Oo, nǎjinɔ Ɖɔxɛtɔ, mi ná tunwun tɔn ɖɔ jí égbé ɔ́, azǎn mitɔn wɛ bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín azǎn, é wɛ nyí azǎn lěhunkɔtɔn. Nɛ̌ mi ka mɔ ɖɔ è nǎ sɔ́ nyɔ̌nu dó ajo, è nǎ sɔ́ nyɔ̌nu sɔ́ su, è nǎ wlí yɛ̌yi nú nyɔ̌nu? Nɛ̌ mi ka mɔ azǎn lěhunkɔtɔn gbɔn, nɔ yi Ɖɔxɛtɔ? Ɖěe nyɛ mɔ azǎn ɔ́ gbɔn ɔ́, azǎn ɖagbe ɖé wɛ é nyí bɔ è sɔ́ ɖó te nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ. Bɔ mi ka ɖɔ émí ná kpɔ́n mǐ ɖo fí égbé ɖo Glo Zɛkanmɛ, bɔ mǐ nyɔ̌nu aximɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ bǐ sín afɔ sɔgbe. Nyɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Ɖɔxɛtɔ Marceline. Nyɛ wɛ nyí axi ɔ́ sín gǎn, bɔ un ɖo tɛ́ntin mitɔn ɖo fí. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖo wǔvɛ́ se wɛ, mǐ ɖo wǔvɛ́ se wɛ. Ɖěe ka nyí xwe mǐtɔn ɔ́, nyɔ̌nu asú mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ná ɖu xwe nú mǐ. Yě ná ɖu xwe nú mǐ. Ɖěe jɛ xá ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná bló. Mǐdɛɛ ɖésú mǐ ná lɛ́ ɖu xwe nú yě. É nyɔ́, é ná cɛ nú mi. Nɔ yi axi ɖó azǎn, ná ɖɔ mi ɖɔ lé nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín xwe é ɖu wɛ è ɖe. Mi ka ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín xwe ɖu wɛ bó ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ sɔ́ dó ajo. Nɛ̌ mi ka mɔ azǎn égbé? Abǐ azǎn élɔ́ nyɔ́ nukún mitɔn mɛ a? Éo, gbɛví, un dó gbe nú we tlala, bó dó gbe nú ayǐjínjɔ́n bǐ. Yě yí gbe nú mi. Ɖɔ nǔ ɖagbe ɖésú wɛ gǎn mǐtɔn lɛ́ɛ zé ɖó te, bɔ télé xwé élɔ́ ɔ́, é ɖɔ émí ná gbɔn mǐ mɛ aximɛ lɛ́ɛ jí, ɖó mǐ ɖo xwe 8 mars ɔ́ ɖu wɛ kpó vǐví ayǎjijɛ ɖé kpó, bɔ é ɖɔ mǐ ná nɔ kpɔ́ xá mǐ. Éo, é ka ná cɛ nú mi, bó ná dó ná nyǐkɔ ce e nɔ nyí Axiɖázan Clémentine dín hun lɛ́ɛ nu. É ná cɛ ɖokpó ɖokpó mitɔn. Hudó mitɔn lɛ́ɛ mɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ma tunwun mǐ jɛ bó nɔ súnnu mɛ ǎ. Nyɔ̌nu mɛ jɛ. Hǔn azǎn lěhunkɔtɔn nyɔ́ nú mi tawun. É nyɔ́ nú mǐ tawun bó víví mǐ titewungbe. É nyɔ́ nú mi hǔn mi bo xo kpɛ́ ɖokpó nɔ yě mɛ. Oɖé, owe, oɖé, owe, atɔn, o baba. Nǔ e zɔ́n víví nú mǐ ɔ́, nyɔ̌nu wa ɖě súnnu mɛ vo ǎ. Mǐ mɛ súnnu lɛ́ɛ wɛ zé, bɔ é dó avǐvívítɔ́ mǐ mɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ. Ɖó súnnu ɔ́, è ɖɔ mǐ ɖɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ jɛ nǔgbó pɛ́pɛ́, súnnu lɔmɔ̌ lɛ́ɛ jɛ bɔ lɛ́ dó tɔn lɛ́ɛ hú gǎn wǐin. Mɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɛ zé din, mi ná mɔ ɖɔ súnnu ɖokpó nyɔ̌nu ɖokpó ɖe sɛ́ tɛ́ntin mǐtɔn bɔ mɛ bǐ sésé lɛ́ dó. Mǐ ná ɖɔ xó má ɖe súnnu lɛ́ɛ kpo gbeɖé kpɔ́n ǎ. Ɖó xwe élɔ́ sín ɖě mǐ ná ɖu, mǐ ná ɖu kpó jijɔxó kpó tawun. Bɔ mi gosín fí din ɔ́, mɔ ɖɔ lé mi ko sɔ́ nǔ xwe ɔ́. Bɔ un ko sɔ́ nǔ tawun bɔ gbadanu din nǔ lɛ́ɛ ɖ'é mɛ tawun wɛ mɛ. Nǔ jɔ nú mi. É ɖo ayihún ná da wɛ a? Kpɔ́n má tɛ tó ná nɔ, tɛ́ntin mɛ ná nɔ. Ɛyɔ, mi xo kpɛ́ ɖokpó nɔ yɔ nú mi. Gildas, nous allons essayer d'écouter une maman en français également, une maman qui va apprécier également cette célébration, mais dans la langue française. Je nomme Tokano Adèle, l'adjointe du chef du marché. C'est très joli à voir. On n'a jamais vu ça au Glo ici. On n'a jamais vu ça au marché du Glo. C'est la première fois. Cela, ça nous a étonnés même. Donc, vous êtes très contente de célébrer à nos côtés la Journée internationale de la femme. Nous sommes très heureux. Nous sommes très heureux, très, très heureux de vous voir ce jour ici pour nous fêter ensemble. Et on va bien fêter ça, et on va bien organiser ça, et on va organiser tous les fins d'année. Si tous les mars là, tous les 8 mars, on va faire ça. D'accord. Nous ne prenons pas cet engagement, mais nous avons reçu votre doléance. Oui, d'accord. Merci à vous, Gina Soronfo. É ná cɛ nú nɔ yi ɔ́ nǔgbó ɖo azǎn lěhunkɔtɔn xwewú xwewú tɛgbɛ è nɔ sɔ́ ɖó te nǔgbó. É ka nyí nyɔ̌nu énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ ɖo fí ǎ, é lɛ́ kpo. Nɔ yi, nɛ̌ mi ka mɔ azǎn ɔ́ gbɔn? Mi sɔ́ miɖée sɔ́ xwlé mɛ ɖo mi kpɔ́n wɛ lɛ́ɛ. Oo, mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kúdó ayǐjínjɔ́n. Un dó gbe nú gǎn kpó ahwan kpó ɖě wá fí ɔ́ bǐ, bó ɖɔ nyɛ nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Anatɔ́ Donasienne. Xwe élɔ́ ɖě ɖu mǐ ɖe ɖo fí bɔ mi wá fí din, bó ná zé mǐ xlɛ́ to ɔ́, é nyí nǔ bó víví nú mì. Mǐ nɔ ɖu xwe ɔ́ tɛgbɛ tɛgbɛ, mǐ mɔ nǔ lěhunkɔtɔn kpɔ́n ǎ. Káká bɔ è wǎ yí mǐ din bó ɖɔ jlé mǐ ná zé mǐ xlɛ́ gbɛ ɔ́ jí bɔ to bǐ xwí ná kpɔ́n mǐ. É nyí nǔ bó víví nú mì tawun. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, un byɔ́ mi ɖɔ mi ní lɛ́ xo alɔ kpɛɖé ɖokpó nú yě mɛ e wá fí lɛ́ɛ. Oo, lɛ́ vɔ́ gbe bó lɛ́ vɔ́ dó nú mi. Oo, 8 mars élɔ́ ɖě ɖu mǐ ɖe ɔ́, mǐ ná dó gbe nú asú mǐtɔn lɛ́ɛ. Ɖó nǔ e zɔ́n mǐ ná dó gbe nú asú mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ wɛ nyí mɔ̌ hwɛ̌ cóbɔ mǐ wá ɖo xwe ɔ́ ɖu wɛ. Ɖɔ xó ma ɖi lɔ. Ɖó nǔ e zɔ́n ɖɔ yědɛɛ wɛ nyí mɔ̌ có mǐ wá ɖo xwe ɔ́ ɖu wɛ ɔ́, gbɛtɔ́ ɖe din, bó ɖo xwé gbe din bó ɖo avǐ ya wɛ, bɔ asú tɔn ɖɔ jlé kún ná tɔ́n bó wá xwe ɔ́ tɛnmɛ ó. Bɔ mǐ mɛ gbɛ̌ví lɛ́ɛ ka yi sa vo n'i, bó ɖɔ ní jó xó dó bónú mǐ ní ɖu xwe. Bɔ é ɖɔ é nyɔ́, mì bó ná gbe mì, mǐ yi bó ɖu, bɔ nǔgbó mǐ ka wá ɖo xwe ɔ́ ɖu wɛ. Hǔn asú mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ zɔ́n bɔ mǐ wá ɖo fí égbé din bó ɖo ayǎ jɛ wɛ. Hǔn é ɖɔ mi ɖo fí din bɔ ayi jɛ ayǐ nú mi ɔ́. Ayi ka jɛ ayǐ nú mǐ ɖo fí din ɔ́, asú mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ zɔ́n. Sans asú mɛ vɔ mǐ mɛ ɖěbǔ si wá fí ǎ. Ɖó égbé a nǎ yi ǎ. Bó ɖɔ hwɛ kún ná yi ɔ́, a nǎ yi ǎ wɛ. Hǔn ɖě ka yí gbe nú mǐ, bɔ mǐ wá fí, bó ɖo xwe élɔ́ ɖu wɛ ɔ́, é víví nyɛ káká bɔ fí ɖě víví sɔ́ jɛ un sí tunwun ǎ. Hǔn ɖě mi ɖo hǔn xo wɛ bó ɖo ayǎ jɛ bó ɖo yiyi wɛ ɔ́, è ɖɔ ADN TV jǎwe fí. Bɔ un ɖɔ nǔgbó ɖɔ jɛ́n ɖe a jí. A papa, nyɛ xweyǐgbe Zɛkanmɛ mɛ. È ɖɔ jí ADN TV jǎwe bó ná yí mǐ. É ɖɔ nǔgbó ɖɔ jɛ́n a ɖe a jí. Mi nɔ ɖu xwe élɔ́ tɛgbɛ tɛgbɛ, nyɛ mɔ mɔ̌kɔtɔn ɖě kpɔ́n ǎ mɛ. Bɔ un ɖɔ ADN TV jǎwe la. É ɖɔ bo yi bónú má kpɔ́n ɖɔ nǔgbó wɛ a jí. Ɖě un wá fí tlóló un ylɔ́ ɖɔ a papa, Mawu, télé sín nǔ e ɖo nukɔn ce lɛ́ɛ c'est trop. Papa, un mɔ kpɔ́n ǎ mɛ. É ɖɔ éo, Mawu ná bló bɔ è nǎ lɛ́ zé alɔ mitɔn ɖó aga hú mɔ̌, bɔ nukɔn jɛ́n mi ná yi ɖo gbɛ élɔ́ mɛ dandan. Bɔ mǐ ná lɛ́ dó gbe nú axigán mǐtɔn ɖésú, ɖó é wɛ nyí mɔ̌ cóbɔ mǐ wá fí. Ɖó é nɔ ɖɔ xó kpódó asú mǐtɔn lɛ́ɛ kpó, bó nɔ kplɔ́n nǔ asú mǐtɔn lɛ́ɛ, bó nɔ ɖɔ ní jó nyɔ̌nu lɛ́ɛ dó nú émí, ɖɔ émí lɛ́ɛ ná hɛn yě. Afɔ ná bú bɔ alɔ ná bú, nǔ ɖěbǔ kún ná jɛ do ɖo mǐ tɛ́ntin ó. Nǔgbó wɛ nǔ ɖěbǔ nɔ jɛ do ɖo mǐ tɛ́ntin nǔgbó ǎ. Mǐ ɖó problème ɖěbǔ ɔ́, mǐ nɔ ɖɔ n'i gbɔn asú mǐtɔn lɛ́ɛ sín côté ɔ́, mǐ nɔ ɖɔ n'i. É nɔ wá mɔ asú mǐtɔn lɛ́ɛ, mǐ nɔ ɖɔ xó xá, asú mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ yí gbe bɔ mǐ nɔ wá fí. Hǔn un byɔ́ mi ɖɔ jí mɛ ɖé, mǐ mɛ ɖě wá fí ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, mǐ ní se tó nú asú mǐtɔn lɛ́ɛ. Bónú asú mǐtɔn ɖɔ xó ɖé ɔ́, xó ɔ́ jí wɛ mǐ ná zun gbɔn. Mǐ má ko mlɔ́ jí mǐ ɖo axi mɛ yi wɛ bó ɖo nǔ sa wɛ, bɔ mǐdɛɛ gǎnkɛ mǐtɔn kokló, bɔ asú mǐtɔn din ɔ́ éyɛ́ ɖó nǔɖé ǎ, bɔ mǐ ná sa mǐɖée dó asú mǐtɔn ɔ́, do wɛ mǐ ná yi, cóbɔ é dɛ ná zé mǐ dó aga. É ná cɛ nú mi. Hǔn xó ce fó. É nyɔ́. Nous allons avoir l'appréciation également du chef village qui est également parmi nous ce soir. Nǔgbó wɛ, mi ná sɔ́ xó yi nú ɔ́ sɔ́ jó nú gletoxogán Zɛkanmɛ tɔn mɛɖaxó Dansú Robert, bɔ lě e é mɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín azǎn gbɔn ɔ́, é ná sixú nyí mɛ bó ná ɖɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín azǎn gbe é wɛ mǐ ɖe, bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ yě ɖo xwe ɖu wɛ. Mɛɖaxó Dansú Robert, nɛ̌ mi ka mɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín azǎn élɔ́ gbɔn? Mi tínmɛ kpɛɖé nú mì. Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kú abɔ, mi kú dó xwe. Un dó do nú MTN TV ɖě ɖo Golojigbé sín axi mɛ ɖo mǐ gɔ́n ɖo 8 mars 2025 élɔ́, un dó gbe nú yě. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ mɛɖaxó Dansú Robert, chef village Zɛkanmɛ, arrondissement de Golojigbé, commune d'Abomey-Calavi. Égbé 8 mars ɔ́, mǐ ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín xwe ɖu wɛ, bɔ axigán mǐtɔn ɖɔxwɛtɔ́ é ylɔ́ mì bó ɖɔ jí ɖé, télévision sín xwe é jǎwe axi mǐtɔn mɛ Golojigbé fí. Golojigbé ɔ́, axi ɔ́ ka ɖo village Zɛkanmɛ sín territoire jí, é wɛ ɖɔ jí ɖé yě kún sixú ja nǔɖěbǔ bló gbé, bónú chef de village ɔ́ kún ná gɔn ma se ó. É wɛ zɔ́n bɔ un ɖo gbe dó n'i wɛ ɖɔ ní kú dó taɖagbe, bɔ yě déplacé bó wá ɖo xwe ɖu n'i wɛ ɖo 8 mars élɔ́. Un dó kú n'i bó dó gbe nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ bǐ sésé. Mɛɖaxó Danso Robert, nɛ̌ mi ka mɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín azǎn élɔ́ gbɔn? Azǎn ɔ́, é ka jɛ jí nú mi a? Nɛ̌ mi ka mɔ gbɔn? È ɖɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín azǎn, bɔ è nɔ zé nyɔ̌nu lɛ́ɛ dó ajo. É ka jɛ jí nú mi a? Nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín ɖěe è nɔ zé yě dó ajo bɔ mǐ ɖó taɖagbe, tlala bɔ ɖɔxwɛtɔ́ wɛ nyí axigán wɛ ɖó taɖagbe bɔ è zé nǔ élɔ́ wá gɔ̌n tɔn, bó ɖɔ jí ɖé ɖěe è nɔ nɔ kpɔ́ bó nɔ ɖu bó nɔ ɖu bɔ mɛ lɛ́ɛ ma nɔ mɔ yě bɔ télévision xwé ɖé ma nɔ ɖe xlɛ́ ǎ, bɔ ní kú dó taɖagbe, é jɛ nǔ jí nú nyɛ tlala bɔ nyí nǔ ɖagbe, bɔ nyɔ̌nu mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú yě ɖɔ yě ní kú dó taɖagbe ɖó xwe ɔ́, mɛ bǐ sésé nɔ ɖu bɔ yě nɔ ɖu, bɔ yě nɔ ɖa mɔ̌likún, yě nɔ ɖɔ: "Papa mǐtɔn lɛ́ɛ, égbé ɔ́, mǐ ɖo xwe ɖu wɛ mɛ, mǐ ná xɔ mɔ̌likún bó ná ɖa bɔ mǐ ná ɖu mɛ, mǐ ma ná yi fí ɖé égbé ó mɛ." Donc égbé din ɔ́, yě ɖɔ ɖé axi mǐtɔn mɛ é wɛ è nǎ ɖu 8 mars 2025 élɔ́ ɖe ɔ́, yě ní kú dó taɖagbe. Mǐ lɔ mɔ̌ sésé mǐ ní kú dó taɖagbe, ɖó mǐdɛɛ ma ɖo fínɛ́ ǎ, yě sixú nɔ ɖo axi mɛ yi wɛ, bó ɖo wǐwá wɛ ǎ. Nǔ ɖagbe wɛ nyí bɔ é ná cɛ nú yě, ná dó kú nú yě. É ná cɛ nú mɛɖaxó Danso Robert. Gildas, au renfort, nous allons à présent nous intéresser au quotidien de ces bonnes dames qui nous entourent. Je voudrais savoir comment elles arrivent à concilier leur activité génératrice de revenus et leur foyer, la vie familiale. Comment ça se passe ? Ó nɔ yi ɖɔxwɛtɔ́, mǐ ná wá mi gɔ́n bó ná ɖɔ mi ɖɔ mi nɛ́ nyɔ̌nu axilɛtɔ́ nɛ́, bɔ mi yi axi, bó ko lɛ axi lo lɛ́ lɛ́ kɔ wá xwé gbe, nɛ̌ mi sixú nɔ hɛn axi ɔ́ yiyi ɔ́ dɔn bó ná lɛ́ kɔ wá xwé gbe bó ná lɛ́ wá ɖa nǔ, bɔ vǐ ná ɖu nǔ, bɔ asú ná ɖu, bɔ mi ná lɛ́ wá ɖɔ xwé gbe tɔn bǐ xwíí ɔ́, nɛ̌ mi ka nɔ hɛn, nɛ̌ mi nɔ hɛn akpáxwé we énɛ́ lɛ́ɛ gbɔn? Mi ná sixú tínmɛ kpɛɖé nú mì a? É ná cɛ nú we, gbɛgbɛgbɛ, é ná cɛ nú we. Mi kú dó xó. Mǐ nɔ kpé wú bó nɔ hɛn ganjí, ɖó axi kpo sɔ ɔ́, mǐ nɔ ɖa nǔ lɛ́ɛ dó te, bó nɔ zé nǔ lɛ́ɛ bó nɔ zé ɖ'ayǐ. Asú ɔ́ ní ma yi, bó lɛ́ kɔ bó wá ba nǔɖuɖu tɔn kpo ó. Ɖó é wɛ ɖe gbe cóbɔ a ɖo axi lɛ́ɛ yi. Axi lɛ́ɛ mǐ nɔ yi nukɔn nukɔn, Adja wɛ a, Savalou wɛ, mǐ nɔ yi fí lɛ́ɛ nukɔn nukɔn. Mais mǐ nɔ ɖó azǎn ɖokpó bó nɔ é nɔ vo nú mǐ, bɔ mǐ nɔ ɖa nǔ mǐtɔn, bɔ é nɔ su ganjí, bɔ mǐ nɔ zé ɖ'ayǐ. Nú vǐ ɖé ɖo xwé gbe ɔ́, mǐ nɔ ɖɔ ní chauffer nǔɖuɖu lɛ́ɛ, mǐ nɔ ylɔ́ xwé gbe sɛ́ dó. A mɔ ɖɔ portable ɖě wá din ɔ́ ɖésú wɛ lɛ́ nyɔ́ a? É nyɔ́ ganjí, bɔ a tɛ ɖo fí ɖé ɔ́, a nǎ ɖo xó ɖɔ sɛ́ dó xwé gbe, bónú papa ní ma wá xwé gbe, bó wá ɖo lě bló wɛ, bó wá ɖo kɔ xo. Ɖó a ɖo mɔ̌ bló wɛ ɔ́, papa ná jɛ nǔɖuɖu jí ɖo toxo mɛ. Mǐ nɔ kpé nǔ lɛ́ɛ wú bó nɔ bló kpɛɖé kpɛɖé. Bɔ a ma glɔ́n papa towe ǎ, a ma ɖo gínglɔ́n wɛ ǎ, bɔ mɛ ɖěvo ɖo nǔ ɖa n'i wɛ ɔ́, éeǒ, hwɛ sɔ́ sixú lɛ́ kpé wú ǎ. Éeǒ, mǐ ɖo axi ɔ́ lɛ wɛ có nukún mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo papa mǐtɔn wú. Nyɛ vɛ́ ɖɔ lé mi ɖo axi lɛ dɔ̌n, mi hɛn ná jó papa dó mɛ ɖěvo bɔ é ná ɖu ɖa. Éeǒ, nú mɛ ɖěvo yi ɖa nú papa towe ɔ́, hwɛ sɔ́ ɖó cú ǎ. Éeǒ. O nɔ te xó e ɖɔ mi ɖe ɔ́, o nɔ yi axi ɖó azǎn ná yí gbe ɖó mɔ̌ ǎ ya? É hɛn ɔ́, è nǎ kpé nukún dó agan ɖɔ kɛ mɛtɔn lo jó asú mɛtɔn dó xwé gbe kpowun ɔ́, é wó kpé ǎ é? É bló mɔ̌ gbɔn ma nyɔ́ ǎ é? É ná cɛ nú we. Gan ɖɔ kɛ mɛtɔn nukɔntɔn wɛ asú mɛtɔn mɛ. Gan ɖɔ kɛ towe nukɔntɔn wɛ asú towe. Nǔ e zɔ́n gan ɖɔ kɛ towe nukɔntɔn wɛ asú towe ɔ́, ɖó hwenu ɖě a sú axi ɔ́ nú lě bɔ é kún wá dó xɔ tɔn sá, bɔ a sú axi ɔ́ nú xweyǐgbe, papa un ko xweyǐgbe mɛ. Có a nǎ ka ná ɖidó ɔ́, ménage towe, xɔ towe sá tɔn a nǎ tó bló bǐ hwɛ̌. A bló xɔ sá ɖó hwɛ̌. Bǐ pátápátá bó wlí bónú vǐ towe lɛ́ɛ. Má ɖo así towe ní tí ɖé wɛ nɔ nu ǎ, a bló tí tɔn yɛ, nǔɖuɖu tɔn yɛ dó fínɛ́ n'i. Papa, papa, un jǎwe má yi bó wá kléwún. A yi axi mɛ a lɛ́ kpɔ́n gǔdo mɛ. Mɛ lɔ mi ɖo agban kpɔ́n mì wɛ kléwún, má yi kpɔ́n gǔdo bó wá. Étɛ́ bló gbé a xwe nɛ́? A xwe nǔ ɖa gbé nɛ́. Hwenu a ɖa nǔ towe bǐ wɛ a nǎ servi távo towe ní yɛ̌yinɔ lɛ́ɛ ɖ'é mɛ jɛ́n wɛ xó ɖěbǔ nɔ tíin ɖo hwɛndo mɛ ǎ. Amɔ̌ a ɖɔ nyɛ wɛ sɔ lě, bó ɖo gogologo ján dán wɛ, bɔ a yi axi mɛ a sɔ́ flín asú ɔ́, bɔ gan ɖɔ kɛ jɛ́n alin towe, bɔ a fyɔ́ ayi dě a nɔ fyɔ́ ayi dě jɛ́n wɛ ɔ́, a nǎ mɔ ɖěvo zan towe din kléwún. Mɛ ɖěvo ná mɛ. Bléwún ɖokpó a nǎ mɔ ɖo xɔ towe sá, bɔ hwɛ tɔn ka ná vɔ́ ɖo te káká. Ɖó asú mɛtɔn ɔ́, nǔsísí ɖaxó ɖokpó lɛ́ vɔ́ nyí, bɔ è nɔ sísí hwǐhwɛ́ tali ayǐ, é wɛ ɖó asú mɛtɔn. È ka ɖɔ lé nyɔ̌nu ɖo axi lɛ wɛ ɔ́, asú tɔn ná ɖu nǔ dó gan mɛ, bɔ vǐ lɛ́ɛ ná ɖu nǔ dó gan mɛ ɔ́, lé kún nɔ sɔgbe ó. Ayi ɖó asɔgbe. Ní nyɔ̌nu ɖé ma bló mɔ̌ wɛ tunwun valeur asú tɔn tɔn ǎ. Ɖó asú towe sín nǔɖuɖu ɔ́, un tɛ́ tunwun glacière ka ɖe. Glacière ɖe din ɔ́, a kpɔ́n gan mɛ ná tunwun asú ce din azɔ̌ mɛ din gan 6 mɛ nɔ, gan 7 mɛ nɔ wá. Au 14 heures ɔ́, un ɖi ɖɔ a ko wá xwé gbe mɛ. Bónú lan ɖé wɛ alo nǔɖé wɛ ja bló gbé fínɛ́ ɔ́, a ko bló nǔ towe bó bɛ́ bǐ dó glacière mɛ. Káká au 20 heures mɔ̌ sɔ́ papa, nǔɖuɖu towe ko prêt xwé gbe, nǔsúnnú ka ná wá din. Bɔ a ko sɔgbe ní xixo bɔ sin ko ɖo kpá, nǔ bǐ ko ɖo prêt. O nǎ yi nɔ yi ɖo anatɔ́ gɔ́n bó ná kanbyɔ́ ɛ ɖɔ lé, é nɔ wá jɛ bɔ è nɔ ɖɔ lé mɛ kpó asú mɛtɔn kpó ná jínjɔ́n ayǐ bó ná ɖu nǔ dó kpɔ́, bɔ axi mɛ nɛ́ a ka gosín nɛ́. É wá jɛ mɔ̌, nɛ̌ mi ka nɔ hɛn fí énɛ́ ɔ́ gbɔn? Gbɛví, kú dó xó. Nyɛ ɖo fí ɔ́, un nɔ yi axi nukɔn ǎ. Axi ce ɔ́ fó dó Hwɛ̌gbó, bó yi Seku, Glo. Hǔn asú nyɛ tɔn ɔ́, azɔ̌mɛyitɔ́ wɛ. É nɔ yi azɔ̌mɛ zǎnzǎn, bó nɔ wá xwé gbe ɖo gbadanu. Có nú é kplá wá xwé gbe ɖo gbadanu ɔ́, é kpɛ nú tɛ ɖo nǔ ɖěbǔ sa káká ní xo 18 heures ɔ́, nyɛ ko plier, bó ko wá xwé gbe, bó ná ɖa nǔ, bó ná bló távo, bló nǔ bǐ pɛ́pɛ́. É wá ná mɔ nǔɖuɖu bó ɖu, ou soit bónú lɛ́ kpɔ́n bónú un ɖo ali tó bónú ma ɖo mɔ̌to mɔ wɛ ǎ, nǎ lɛ́ vǐ lɛ́ɛ sɛ́ dó xwé gbe. Súnnu lě ɔ́, mi kɛnklɛ́n bó fɔ́n mi bó ɖó ado jí. Papa jǎwe ná ɖu nǔ, mi ma tunwun a? Mama, fítɛ́ mi ka ɖe? Un ɖɔ un ɖo mɔ̌to ba wɛ, nǎ wá din. Nǔgbó ɔ́, klan wá jɛ nukɔn nú papa, bó ná chéri tɔn ɖě nǎ sí chéri tɔn gbɔn, ná chéri tɔn gbɔn mɔ̌. Ényí ɖɔ nǎ ko kpɔ́n bó ɖɔ jlé asú ce yi ɔ́, zǎn jí nɔ kú có é nɔ wá. Bɔ hwe ná tín káká bó ná aximɛ káká bó ná xo 20 heures, kabǐ 21 heures. Nǎ ɖɔ éwo, wá hweɖénu bó ɖa é ná ɖu. A wá hweɖénu bó ɖa bó ná ɖu ɔ́, papa ná ɖu ǎ mɛ. Gan nǔɖuɖu gan tɔn mɛ tɔn é zɛ 20 heures, 21 heures wú ɔ́, papa sɔ́ ná ɖu ǎ. Hǔn nyɛ nyi nɔ te kpɔ́n káká bɔ 20h30, 21 heures ɔ́, nǔɖuɖu tɔn ɖó ná ɖo prêt, bɔ é ɖó ná ɖu, forcé wɛ nyɛ nɛ́ ɔ́. Judas Ronfort, nous allons essayer d'écouter la dame qui est à ma droite. Elle va essayer de nous résumer ce que ces bonnes femmes viennent de dire, l'entretien, comment elle arrive à concilier son activité génératrice de revenus, autrement dit son commerce, avec le maintien de la vie familiale. Et le marché, on fait le marché, mais avec la respect. Sinon, si tu ne respectes pas ton mari, ton mari, tu peux pas faire le marché. Parce que moi, je vais au long marché. Je vais à Djougou. À part Glo, le marché de Glo. Dassa, Djougou, Glazoué, Badoudé, moi je vais là-bas, mais vous prenez soin de prends soin de mes enfants et mon mari. Parce que mon mari, c'est un instituteur. Et s'il vient midi, il vient midi. Et encore 17 heures, s'il retourne, il doit prendre le dîner. Voilà. Je fais tout ça. Et si je vais au marché là, j'appelle mes enfants. Ah, toi tu es là, non ? Papa est là, hein. Il faut préparer un peu d'igname. Viens faire quelque chose. Fais quelque chose pour le dîner. Et midi là, je vous ai déjà préparé ceci, hein. Il faut lui donner à manger. Je dis ça, on fait ça. Bon, on essaie, on essaie quand même. Est-ce que papa est toujours d'accord de vous voir partir ? Eh, bon, lui-même sait que je fais le marché. Mais il est d'accord avec moi. Et il vous soutient ? Hein, il me soutient. Comment ? En quoi ? Il me soutient, même en acceptant déjà la situation telle quelle. Eh bon, il me soutient. Si même je vais au marché là et je ne retourne pas, il m'appelle. Il m'appelle, maman, tu es où maintenant ? Bon, je peux dire, bon, je suis encore au marché, mais je reviens déjà. Je reviens déjà, hein, ou bien je suis encore au marché, je n'ai pas encore trouvé le véhicule pour revenir. Ou bien je n'ai pas trouvé à acheter. Il y a des temps, on va au marché là, on ne trouve pas à acheter, on va là, tu peux rester un jour, deux jours avant de trouver, acheter les maïs ou bien ce que nous vendons là. Et mais il accepte ça. Il accepte ça. Chers amis téléspectateurs, vous l'auriez compris, hein, c'est nos mamans. Le français n'est peut-être pas correct, mais c'est l'enseignement qui sort de leurs expériences. C'est ce pourquoi nous sommes là en direct avec vous et partageons ces moments avec les bonnes dames qui nous entourent. Alors, nous allons poursuivre, Gildas Ronfort, avec le chef village. Quelle est la contribution des hommes comme soutien aux femmes ? Nǔgbó wɛ mɛ, mǐ ná lɛ́ kɔ bó ná mɔ mɛɖaxó Dansú Robert bó ná kanbyɔ́ ɛ ɖɔ é nɔ wá jɛ bɔ nyɔ̌nu e ɖo aximɛ yi wɛ nɛ́, alɔ dó alɔkpa étɛ́ súnnu ka nɔ dó nyɔ̌nu e nyí axilɛtɔ́, bɔ è nǎ ɖɔ lé éeǒ, súnnu ɖíe ɖo alɔ dó nyɔ̌nu wɛ ɖo axililɛ tɔn sín akpáxwé. Akpáxwé énɛ́ ɔ́, nɛ̌ mi ka nɔ si nɔ dó alɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ gbɔn? Mi ná si tínmɛ kpɛɖé a, mɛɖaxó Dansú Robert? Ok, mɛ ce lɛ́ɛ mi, lɛ́ lɛ́ kɔ wá, é ná cɛ nú mi. Nyɔ̌nu mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ma yi aximɛ bó yi sa nǔ bó wá xwé gbe ǎ, ajɔ̌ yětɔn lɛ́ɛ nɛ́, ɖó yě kplɔ́n azɔ̌ ǎ. Mɛ e ma kplɔ́n azɔ̌ ǎ, é ɖó ná yi aximɛ bó ná sa nǔ. Mɛ e kplɔ́n azɔ̌n ɔ́, é nɔ yi azɔ̌n tɔn mɛ bó nɔ yi atelier bó nɔ yi hun atelier tɔn bó nɔ wa azɔ̌n. Nyɔ̌nu mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, ɖěe è nɔ yi axi mɛ gbɔn nyí ɖɔ jí ɖé, ɖěe è ko xweyǐgbe ɔ́, yě ko ɖɔ nú mǐ ɖɔ papa, Mawu tunwun ɖɔ ɖé axi ɔ́ sín azɔ̌n jɛ́n un kplɔ́n a? Un ko xweyǐgbe axi mɛ, nɛ̌ un ka ná bló gbɔn? Mǐ lɔ ɔ́, mǐ nɔ xo ɖɛ nú yě ɖɔ mi ná yi, mi ná sa nǔ, mi ná mɔ nǔ xɔ. Mi ka yi ɔ́, mi nɔ hwlɛ́n dó xwé gbe. Nɛ̌ mi ka bló gbɔn? Tlala nyɛ ɖo fí din ɔ́, asi nyɛtɔn ɔ́, axi e nɔ yi bó nɔ sa galí. Ɖěe é ka nɔ sa galí ɔ́, normalement ɖěe é démarrer tlóló ɔ́, mǐ ko ɖó vǐ ɖaxó ɖé ɖo fínɛ́ bɔ yě ná nɔ bló nǔɖuɖu ǎ. Nyɛ ɖésú gbɛtɔ́, nɛ̌ un ka nɔ bló gbɔn? Menuisier, atín wɛ un nɔ kpa bó ka yi aga bó nɔ gbá xɔ. Un ka nɔ wá gan ɖé lɛ́ɛ mɛ, nɔ yá wǔ wá ǎ. Un ka wá xwé gbe ɔ́, nǎ yi zé atín gban káká bɔ ma ná ɖu nǔ ǎ. Hwɛ ɖé ɖo axi mɛ yi din ɖé mɛ, nyɛ ɖésú un ka yi chantier din ɔ́, nǎ yá wǔ wá ǎ. Énɛ́ ɔ́, axi ɔ́ ko ɖo village ce, nɛ̌ a nǎ bló gbɔn? Gló sín axi ɔ́ jɛ́n ka nɔ yi. Donc é nɔ yá wǔ wá xwé gbe bó nɔ bló nǔɖuɖu bɔ un nɔ ɖu nǔɖuɖu. Donc ɖěe mǐ ka nɔ bló gbɔn ɔ́, mǐ nɔ aider yě, nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn? Mǐ ɖó hudó ɖé, ɖó hudó ɖé bó byɔ́ mǐ ɔ́, mǐ nɔ aider ɖɔ mi gbɔn fí lě, mi bló lě. Donc énɛ́ ɔ́, é nɔ jɛ jí nú yě, ɖó yě ma ɖo yiyi wɛ bó ɖo hudó ɖé bó wa mɔ ǎ, yě nɔ yá wǔ gɔ́ dó gúdo. Donc axigán mǐtɔn ɖě ka ɖo fínɛ́ ɔ́, mɔ ɖɔ dadá ce wɛ bɔ é nɔ lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú yě ɖɔ, parce que é nɔ bló kplí xá yě hwɛhwɛ bó nɔ ɖɔ nú yě ɖɔ mɛɖé wá axi mɛ hǔn, ní hwlɛ́n dó xwé gbe, ní yá wǔ bló nǔɖuɖu. Yě ma kpɔ́n ɖɔ yě wá axi mɛ akwɛ́ ba gbé bó dó jó papa kpódó vǐ lɛ́ɛ kpó dó xwé gbe bónú tlala mɛ e ma ɖó mɛɖé ɖo xwé gbe, é ná ɖo vǐ kpɔ́n nú yě ǎ, vǐ ná ɖo xó sú wɛ có papa ná wá ɔ́, é ná vɛ́ wǔ, mi yá hwlɛ́n dó. Bɔ é nɔ wa azɔ̌ énɛ́ ɖo Réunion sín ali nu bɔ nɔ dó kú nɛ́ n'i. Voilà, Gildas, nous allons aborder une autre question, comprendre la source de revenus de ces femmes-là. Comment elles arrivent à trouver les moyens ou le capital nécessaire pour leurs activités génératrices de revenus. Est-ce un prêt ? Est-ce que c'est leurs époux qui arrivent à leur donner les moyens, le capital qu'il faut pour le commerce ? Qu'elles nous édifient un peu. É nyɔ́, ná lɛ́ kɔ yi nɔ yi wǔsú kpɛví gɔ́n, bó ná kan xó élɔ́ byɔ́ mi ɖɔ é nɔ wá jɛ bɔ è nɔ ɖɔ nyɔ̌nu ná dó ajɔ̌. Nyɔ̌nu ná dó ajɔ̌ ɔ́, fítɛ́ ka ná ba axi kwɛ́ ɔ́, akwɛ́ ɔ́ sín bó ná dó bɛ́ ajɔ̌? Mi nɔ yi nya akwɛ́ ɔ́ wɛ a? Akwɛ́ ɔ́ mi nɔ yi nya ɖo akwɛ́sɛ́xwétɛn lɛ́ɛ wɛ a? Nɛ̌ mi ko nɔ mɔ kwɛ́ ɔ́ gbɔn fínɛ́, abǐ asú mitɔn lɛ́ɛ wɛ nɔ sɔ́ kwɛ́ nú bɔ mi nɔ bɛ́ ajɔ̌? Mi ná sixú tínmɛ kpɛɖé nú mì a? Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kú dó ayǐjínjɔ́n. È nɔ ylɔ́ nyɛ ɖɔ Wǔsú kpɛví Léokadie. Un gosín Glǒ Zɛkan mɛ, bó ɖo Glégbójí. Ɖěe mǐ nɔ wa ajɔ̌ ɔ́ gbɔn ɔ́, mǐ nɔ kpé kwɛ́ nyinya ɔ́ wú mɔ̌ ɖé bó nɔ nya ǎ. Hǔn ní mǐ jɔ sú dó fí ɖé ɔ́, fí ɔ́ wɛ mǐ nɔ yá wǔ dlɔ́n dó. Mi nɔ jɔ sú? Mǐ nɔ jɔ sú. Mǐ nɔ ná gbɛ̌ quoi, tontine. Ní mǐ ná bó bɛ́ ɔ́, é wɛ mǐ nɔ zé ɖó ajɔ̌ mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, bó nɔ ɖo yiyi wɛ kpɛɖé kpɛɖé. Ní mǐ ka wa nǔ élɔ́ bɔ mǐ ná yi do jɛ́n wɛ ɔ́, mǐ nɔ lɛ́ nyi gbehwan ɖó asú mǐtɔn lɛ́ɛ bɔ ní éyɛ́ ɖésú ɖó ɖě ɔ́, é nɔ gɔ́ alɔ nú mǐ bɔ mǐ nɔ dlɔ́n d'é nu. Nyɛ ɔ́, un nɔ yi Glǒ sín axi mɛ, bó nɔ yi Savalou, un nɔ yi Glazoué, un nɔ yi Cɛtín, un nɔ yi Bantɛ. Un nɔ gbɔn axi lɛ́ɛ mɛ, axi lɛ́ɛ mɛ. Hǔn gbɔn nǔɖuɖu sín côté ɔ́, Mawu gɔ́ alɔ nú mǐ bɔ yovo lɛ́ɛ ɖésú gɔ́ alɔ nú mǐ bɔ mǐ ɖó gaz. A fɔ́n zǎn 4 heures ɔ́, nǔ ɖě a ko bló ɖo sɔ gbadanu énɛ́ ɔ́, a nǎ yá wǔ zé ɖó ado jí, a xweyǐgbe ɔ́, vǐ lɛ́ɛ, gaz ɖo fí mɛ, mi yá wǔ chauffer nǔɖuɖu élɔ́ ɔ́, mi ma nɔ xovɛ́ ó, papa mitɔn ní ma nɔ xovɛ́ ó. Hwɛ̌ cóbɔ mi nɔ ɖidó. Midɛɛ lɛ́ɛ mi nɔ nya kwɛ́ ɖo akwɛ́sɛ́xwétɛn lɛ́ɛ hwɛ̌ cóbó nɔ wa lɛ́, hǔn lě midɛɛ mi mɔ kwɛ́ gbɔn lo dó bɛ́ ajɔ̌ énɛ́. É ná cɛ nú mi. Énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ fí ǎ, nyɔ̌nu akwɛ́nyatɔ́, akwɛ́nyanúmɛtɔ́, yě fí ganjí. Nǎ lɛ́ kɔ yi nɔ yi anatɔ́ gɔ́n bó ná kanbyɔ́ midɛɛ lɔ, mi nɔ nyí asú mitɔn lɛ́ɛ abǐ súgbɛ́ mi nɔ bɛ́ bó dó nɔ bó jɛ ajɔ̌ jí? Nɛ̌ midɛɛ ka bló gbɔn? Gbɛví, kúdó xó. È ɖɔ kú nɔ jɛ agun mɛ mlɔ bóbó nu o. Nyɛ ɔ́, xó jɔ xó wɛ nǎ ɖɔ. Ɖó xó nǔgbó ɖɔ tɛn mǐ wá fí. Ganjí. Nyɛ ɖo fí ɔ́, ɖě un bɛ́ ajɔ̌ tlóló, asú ce wɛ dó ajɔ̌ nú mì. Yě ká dó ajɔ̌ nú mì ɔ́, bɔ un mɔ ɖɔ akwɛ́ wɛ nyí bɔ é sɔ́ nú mì ɖo alɔ ce nu. Nú un ná blɛ́ mi ǎ, un ɖu kwɛ́ bɔ kwɛ́ bǐ vɔ. A mi ɖu kwɛ́ bɔ é vɔ? Bɔ é vɔ. Ɖěe un ɖu kwɛ́ bɔ é vɔ é ɔ́, un wá ɖɔ n'i ɖɔ jí din ɔ́ ɖe yě ɖo kwɛ́ nya ɖo fí ɖé bɔ un zé. Un bɛ́ kwɛ́ nyinya sín 100 000 jí, bó ɖo nyinya káká bó wá 750 000 din. Ɖěe un ka nya kwɛ́ énɛ́ ɔ́, un nɔ sú. Nɛ̌ mi nɔ sú gbɔn? Nɛ̌ mi nɔ ba? Ɖěe un nɔ sú gbɔn ɔ́ ɖíe: sun ɖokpó mɛ ɔ́, a nɔ sú akwɛ́ yi au moins 80 000 mɔ̌ ɖo sun ɖokpó mɛ. A ka lɛ́ vɔ́ nya akwɛ́ví akwɛ́ mɔ̌, nú a ɖo kwɛ́ sɔ́ ɖ'ayǐ wɛ ɔ́, un sa nǔ ɔ́, un nɔ lɛ́ zé kwɛ́ sɔ́ yi ɖ'ayǐ. Bɔ é cí comme si mi sɔ́ nɔ xɔ nǔɖé mɛ kpowun ǎ. Un nɔ xɔ nǔɖé mɛ kpowun ǎ. É nɔ cí comme si ɖɔ un lɛ́ vɔ́ ɖo gbɛ̌ ná ɖo yědɛɛ gɔ́n ɖɔhun. Mi comprendre ɖɔ un ɖe din a? Bɔ é cí comme si ɖɔ akwɛ́ mɛ ɖé tɔn wɛ bo ɖo así ce. Bɔ é nɔ gbo vɛ̌ mi. É nɔ gbo vɛ̌ mi. Bɔ un nɔ hɛn kwɛ́ énɛ́ ɔ́ tawun, bó mɔ ɖɔ kwɛ́ élɔ́ din é nyí kwɛ́ ɖuɖu ǎ. Asú ce tɔn ɖ'ayǐ ɔ́ tɔn mɔ ɖɔ ɖuɖu wɛ. A mɔ ɖɔ lé mɛ ɖé kún axɔ́ ná byɔ́ mi. É mɛ ɖé kún axɔ́ ná byɔ́ mi o. Hǔn bɔ ɖě un ka zé ɖó mɔ̌ bó ɖu ɔ́, é xo xɛ mì. Asú ce wá kanbyɔ́ mì ɖɔ Dona, hǔn nyɛ wú a mɔ ɖe bo kpa. Ɖě a yí mɛ ɖěvo tɔn din ɔ́, a mɔ ɖě hɛn gbɔn a ɖe a? Bó hɛn gbɔn mɔ̌. Hɛn gbɔn mɔ̌ ɖě mǐ ɖɔ ɔ́, mǐ ɖ'é wú káká ɔ́, yě wá ɖɔ mì ɖɔ a ɖě a yí kwɛ́ a nɔ sú gbɔn ɔ́, mǐ nya mlínyɔ́ ɖokpó nú we. Nyɛ wɛ ɖɔ mɔ̌ ǎ mɛ. Yě ɖésú wɛ ɖɔ mɔ̌. Bɔ un ɖɔ éeǒ, ɖě un ɖo nǔ ce yí gbɔn wɛ ɔ́, má yí nǔ ce gbɔn mɔ̌. Ɖó hwenu e mi nya nú mì mɔ̌, bɔ alɔ ce ma kpé wú bɔ nǎ sú ǎ ɔ́, é ná wá nyí tagba. Bɔ un ka ɖo correct ɖo yě gɔ́n. Amɔ̌ ɖě é zé kwɛ́ tɔn nú mi ɖ'ayǐ ɔ́, é zé kwɛ́ tɔn nú mi ɖ'ayǐ ɔ́, un mɔ ɖɔ kwɛ́ élɔ́ din ɔ́, asú ce kwɛ́ wɛ. Bɔ un ɖu kwɛ́ ɔ́ wɛ ɔ́ wɛ a? Non, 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 ɖɔ xá ɛ, xó jɔ wɛ a? Xó jɔ wɛ. Xó jɔ wɛ. Ɖɔ xá ɛ ɖésú tunwun. É ɔ́, nǎ kanbyɔ́ mi ɖɔ lé, é nɔ wá jɛ bɔ è nɔ yí kwɛ́ énɛ́ ɔ́, bɔ è nɔ ɖɔ lé nyɔ̌nu lɛ́ɛ yí kwɛ́ lě ɔ́, è nɔ yi xɔ vlisco ná, è nɔ yi xɔ avɔ ɖaxó ná, bɔ è xɔ avɔ ná ɔ́, è xɔ avɔ lě ɔ́, bɔ é wá jɛ mɔ̌ bónú è ɖɔ abǐ è zé kwɛ́ wá xwé gbe bɔ asú mɛtɔn yí ɖo mɛ sí lo zán. Éo. Fí énɛ́ ɔ́, nɛ̌ è ka nɔ sú axɔ́ énɛ́, si nɔ kpé wú nɔ sú axɔ́? È sixú sú axɔ́ énɛ́ ɔ́. Nú ajɔ̌watɔ́ ganjí ɔ́, akwɛ́ nɔ kpé ǎ. A nǎ nya akwɛ́ gɔ́ ná. Ajɔ̌watɔ́ ganjí ɔ́. Akwɛ́ nɔ kpé ǎ. A nǎ xɔ agban mlínyɔ́ atɔn mlínyɔ́ we nu din ɔ́, akwɛ́ a nǎ xɔ ɖě bó ná xɔ ɖě ɔ́, ɖě jɛ́n nɔ gɔ́ ná. Nyɛ ɔ́, nyɛ ɖésú nɔ nya akwɛ́. Nɔ nya akwɛ́, un ka nɔ sú. Gildas, nous allons également écouter la Oh, mǐ ná yi Suzanne Akpan gɔ́n, bó ná kanbyɔ́ ɛ ɖɔ lé, ɖó midɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi nɔ nɔ nukɔn nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ lo nɔ nya kwɛ́ nú yě. Fí énɛ́ ɔ́, é nɔ wá jɛ bɔ axɔ́ nɔ jɛ kɔ nú yě a? É jɛ kɔ nú yě ɔ́, nɛ̌ mi ka nɔ bló gbɔn xá yě? É nyɔ́, merci, gbɛví Gildas. Un yí gbe nú xó ɖě mi ɖɔ ɔ́ ɖɔ wǔvɛ́ ɖo kwɛ́ nyinya ɔ́ sín côté ɖésú, ɖo nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ sín akpáxwé. Nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ nú yě yí ɔ́, é nɔ gbo vɛ̌ yě bɔ yě nɔ ɖo régulièrement bó nɔ ɖo nǔ yětɔn sú wɛ tó gan mɛ. Nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ ka ɖe bɔ yě yí ɔ́, yě nɔ jínjɔ́n mɛ. Par exemple, má dó jlɛ́ nǔ din ɔ́, kwɛ́ nyinya mǐtɔn ɔ́ bɛ́ sín 50 000. Nú akpá e xwé midɛɛ ɖe ɔ́, caki 50 wɛ bɛ́ sín. Caki 50 wɛ bɛ́ sín. Bónú a yǐ caki 50 ɔ́ bó sú ɔ́, bɔ é vɔ nú sun ayizɛ́n bɔ a sú fó ɔ́, a nǎ yí 100 000. Mɛɖé lɛ́ɛ yě yí ɔ́, ɖěe yě nɔ sú gbɔn ɔ́, é nɔ vɛ́ wǔ kpɛɖé, é nɔ kpé we atɔn ɖó kɔ nú mɛɖé lɛ́ɛ cóbɔ yě nɔ wá sú. Bɔ é nyí mɔ̌ din bɔ énɛ́ nyí problème nú mǐ ɖo terrain jí din, ɖo fí ɖě mǐ ɖe actuellement din. Décaissement ɖě mǐ bló gbɔn gǔdo din, Glǒjigbé fí bǐ din ɔ́, kwɛ́ ɖě wá Glǒjigbé fí ɖo sunzán tántɔn ɖíe ɖɔhun ɔ́, kwɛ́ 33 millions wɛ wá Glǒjigbé. Nú akwɛ́ nyinya. Nú akwɛ́ nyinya. Bɔ mǐ nɔ bló gbɛ̌ta ɔ́ ɖo arrondissement, Microcrédit Alafia ɖo arrondissement Glǒjigbé tɔn. Bɔ mǐ ɖ'é wú, mais cɛ́nji kpɛɖé jɛ́n wɛ kpo. Axɔ́ ɖě mǐ ɖu ɖo kwɛ́ 33 millions ɖě wá Glǒjigbé din ɔ́, é sɔ́ kpé million 1 adaɖé cóbɔ mǐ ná fó nǔ kpódó gbɛ̌ta ɔ́ kpó bó ná lɛ́ vɔ́ ylɔ́ convoi ɖěvo lɛ́ɛ ǎ. Ahɔn, é ɖɔ mi fó énɛ́ din ɔ́, hǔn lifi 40 mɔ̌ abǐ 50 mɔ̌ ná lɛ́ lɛ́. É ná lɛ́ byɔ́ Glǒjigbé. Alors, nous allons écouter la maman pour qu'elle puisse nous résumer un peu ce que les femmes ont dit. Fí énɛ́ ɔ́, mǐ ná lɛ́ kɔ wá mi gɔ́n. Mǐ ná lɛ́ kɔ wá mi gɔ́n. Mi sɔ́ xó nyí nú ɔ́ jó n'i, bónú akwɛ́ nyinya sín akpáxwé. Mi tínmɛ nǔ kpɛɖé nú dó zojagěgbe mɛ. Pour microcrédit, c'est nous tous qui prenons ça un peu, un peu. Et si tu sais garder ça, bon, on redouble, on nous double ça, on nous double ça. Moi-même, moi, je suis à déjà 1 500 000. Si on te donne ça et tu redonnes ça, on double. On va te doubler ça. Donc, vous n'avez pas de difficulté à obtenir les microcrédits ? Non, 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 moi, je n'ai pas de difficulté avec les microcrédits. Je prends ça et je donne. Voilà. Et nous allons exhorter sur ce plateau toutes les femmes à faire pareil afin de bénéficier à nouveau ces crédits qui constituent un soulagement quand même pour les activités génératrices de revenus des femmes. Nous allons poursuivre, et Gildas Ronfort cette fois-ci, avec les problèmes que rencontrent les femmes dans le marché de Glo-Djigbé. Nǔgbó wɛ, mǐ ná wá fí nukúnɖéjí titewungbe ɖokpó. Nyɔ̌nu e nɔ nyí Glojigbe tɔn abǐ nyɔ̌nu axilɛtɔ́ Glojigbe tɔn lɛ́ɛ ɔ́, wǔvɛ́ tɛ́ lɛ́ɛ ka nyí mitɔn ɖo Glojigbe sín axi ɔ́ mɛ? Mi ná sixú tínmɛ kpɛɖé kpɛɖé nú mì a? Nǔ e nyí wǔvɛ́ nú mi lɛ́ɛ, Baraxó. Déjà, combien de femmes sont dans le marché ? Ní mǐ ka kpɔ́n Glojigbe sín axi ɔ́ mɛ ɔ́, nyɔ̌nu nabí mɔ̌ è ka hɛn ná ɖɔ bɔ è nǎ xa din ɔ́, nyɔ̌nu nabí mɔ̌ wɛ ka nɔ wá axi ɔ́ mɛ, nɔ yi axigán? É ná cɛ nú we, gbɛví. Kúdó xó. Nyɔ̌nu ɖě ɖo axi mɛ ɖo Glojigbe lɛ́ɛ, è sixú xa. È tɛ sixú xa 1000, bó ɖɔ è xa nǔɖé ǎ. Axi ɔ́ nɔ jɛ tawun. Wǔvɛ́ ɖě mǐ ka nɔ se ɔ́, má yí gbe nú mi ɖɔ lé mǐ nya akwɛ́ din a? Akwɛ́ ɖě mǐ nya ɔ́, nú jǐ wá ja ɔ́, ababa nɔ gɔ́ axi ɔ́ mɛ káká bɔ client lɛ́ɛ yě nɔ gɔn axi ɔ́ mɛ. Yě nɔ gɔn axi ɔ́ mɛ. Wǔvɛ́ ɖokpó ɖě mǐ nɔ se ɔ́ jɛ́n nɛ́. Wǔvɛ́ ɖokpó ɖě jɛ́n mǐ nɔ se nú nǔ mǐtɔn lɛ́ɛ nɛ́. Ɖo axi ɔ́ mɛ ɔ́, baba nɔ baba nɔ hú gǎn bɔ nú mɛ e nɔ wá xɔ agban ɖo mǐ sí lɛ́ɛ ɔ́, yě se ɖɔ jǐ ɔ́ ja égbé din ɔ́, mǐ sɔ́ nɔ sa nǔ ǎ. Hǔn nǔ ma sa nɔ kpa azinkpo. É nɔ kpa azinkpo bó nɔ jínjɔ́n ayǐ. Nǔgbó ɖɔ è ɖe a, nɔ yi Anatɔ́? Xó e ɖɔ è ɖe ɔ́, nǔgbó ɖɔ è ɖe. Bɔ é ka lɛ́ vɔ ɖo nǔgbó ɖɔ, nǔ ɖokpó lɛ́ vɔ ɖo axi ɔ́ mɛ fí bó lɛ́ nylá ta. Ɖo Glojigbe mǐtɔn fí sín axi ɔ́ mɛ ɔ́, nǔ ɖokpó ɖe fí bó nylá. Bónú nǔ énɛ́ nú mi ná si bló nú mì ɔ́, é ná víví nú mì káká mi ná sɔ́. Yě mɛ gǎn lɛ́ɛ ɖo mi kpɔ́n wɛ mɛ, yě ɖo gǎn lɛ́ɛ ɖo mi kpɔ́n. É ná víví nú mì káká bó sɔ́ mì sɔ́ su. É wɛ nyí ɖɔ etɛ́? Mi mɔ ɖě mi wá din bó tɛ́ télévision tín mitɔn lɛ́ɛ lɛ́ɛ a? Mi ná kɛnklɛ́n mi ná wá jour axi gbe ɖokpó, bó ná nɔ zɔ ɖo axi ɔ́ gúdo dɔ̌n, bó ná zé nǔyíkpɔ́n mitɔn élɔ́ lɛ́ɛ, bó ná filmer nǔ e nɔ jɛ ɖo axi ɔ́ sín ali ɔ́ tó fínɛ́ ɔ́, bó ná kpɔ́n. Axi ɔ́ ɖo te, bɔ è nɔ jó axi ɔ́ dó, bó nɔ wá sa nǔ ɖo goudron jí. Pourquoi une telle situation ? Axi ɔ́ ɖo te, axi mǐtɔn Glo sín axi Jigbé ɔ́, é ɖo te, bɔ è nɔ jó dó, bó nɔ wá tɛ́ agban ɖó goudron jí. É sɔgbe mɔ̌ a? Qu'est-ce qui justifie ce comportement ? Commissaire mǐtɔn, yě mɔ tɛnmɛ ɖo axi ɔ́ mɛ. Yě mɔ tɛnmɛ ɖo axi ɔ́ mɛ. Bɔ ani ka zɔ́n bɔ è nɔ bló mɔ̌? Nǔ e zɔ́n è nɔ bló mɔ̌ wɛ nyí ɖɔ etɛ́? Nyɛ wɛ ná sa nyɛtɔn. Mɛ ɖokpó ɖokpó ná hwlɛ́n. Nyɛ ná sa ce. Même si ná tɛ ná sa nǔ bónú a hɛn ta ɖagbe towe axi mɛ jɛ́n wɛ ɔ́, a tɛ ɖo axi ɔ́ sín xomɛ ɔ́, towe ná wá nú we jɛ́n wɛ. Commissaire mǐtɔn ɖě Glo fí ɔ́ sú wɛ mǐ ná lɛ́ dó gbe n'i. Commissaire nyɔ̌nu ɖé tíin din bɔ è zé wá, bɔ é ɖo fínɛ́ din, kpɛ́cɛ́kpɛ́cɛ́ ɖé. Mi xo alɔ n'i kpowun. É ɖo azɔ̌ tɔn wa wɛ có é gló. É ɖo azɔ̌ tɔn wa wɛ mɛ. Bónú nyɛ tɛ ɖó kwɛ́, ani ɖó kwɛ́ wɛ ɔ́, nǎ ná ɛ. Ɖó nú axi gbe su lě ɔ́, é nɔ jɛ dɛ̌n káká bɔ cogodo e dó kpó awu e dó kpó bǐ ɔ́ fá. Gbɔn nɛ̌, ɖó étɛ́wú, tagba tɛ́ dó nú mi ɖe sɔ? Ɖó yě mɛ e axi ali ɔ́ tó goudron jí lɛ́ɛ wútu. Un ɖɔ goudron tó ǎ mɛ, è nɔ tɛ́ agban ɖó goudron jí, bó nɔ ɖɔ mì ɖo nǔ sa wɛ. É ka ɖo mɔ̌, mi mɛ ɖo axi ɔ́ xomɛ lɛ́ɛ mi nɔ sa nǔ a? Mɛ ɖo axi ɔ́ xomɛ lɛ́ɛ mǐ nɔ sa mǐtɔn. Mǐ nɔ sa, é nylá mǐ nɔ sa. Mais un byɔ́ mi bo byɔ́ mi mɛ gǎn to nukún lɛ́ɛ ɖɔ jí mi kɛnklɛ́n blɛ́ bɔ ɖó gbe dó axi Glo xi énɛ́ jí bónú yě ní lɛ́ vɔ lɛ́ kɔ wá axi ɔ́ mɛ. Gildas, nous allons demander à la responsable du marché comment est-ce qu'elle gère ces difficultés avec les femmes. Nɔ yi ɖɔxɛtɔ́, é wá nɔ wá jɛ bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖě lě nɔ yi Anatɔ́ ɖɔ gbɔn te ɖɔ lě nɔ tɛ́ agban ɖó ali jí ɔ́, é ka wá jɛ mɔ̌, nɛ̌ mi mɛ axigán lɛ́ɛ mi ka nɔ bló gbɔn? Mǐ ɖo xó ɖɔ wɛ dó xó énɛ́ ɔ́ wú, mɛ e ɖo goudron bló ɖésú ɔ́, é ylɔ́ mǐ kpó préfet kpó maire kpó ɖo Calavi, bɔ mǐ ɖɔ xó dó énɛ́ lɛ́ɛ wú, bɔ nyɛ ɖésú kpó yě kpó mǐ zɔn bó wa azɔ̌ nú azǎn mɔ̌kpán. Bó tínmɛ nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ. Bɔ sise ɔ́ lɛ́ gló. Nú mǐ ná mɔ sísí jɛ xá mǐtɔn Patrice Talon, mǐ ɖo gbe dó n'i ɖo ganxixo élɔ́ mɛ, ɖɔ ní kú dó azɔ̌ tɔn. É ná nyi gbehwan sɛ́ dó Glo sín axi ɔ́ mɛ, bó ná kpɔ́n nǔɖé ɖo jijɛ wɛ ɖo fínɛ́ ɔ́, ɖó gǎn lɛ́ɛ yě ɖo azɔ̌ wa wɛ. Commissaire mǐtɔn ɔ́, é ɖo azɔ̌ wa wɛ, agent tɔn lɛ́ɛ ɖo azɔ̌ wa wɛ tawun. Amɔ̌ mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ yě vɛ́ tóli, yě vɛ́ tóli, nyɛ ɖésú ɖɔ ɔ́, un hwe d'é mɛ. Yě ka nɔ ɖɔ lé émí kún mɔ tɛnmɛ ɖo axi ɔ́ mɛ ó. Tɛnmɛ ɖo kpɔ́ɔ́, tɛnmɛ ɖě è xa ɖo fínɛ́ gbe tɛ́ gbe ɖe ɔ́, 53. Bɔ é ɖo vɔ̌tɔ́. Mɛ e sɛ́ mɛ dó mì ɖɔ má xa tɛnmɛ ɖě ɖo vɔ̌tɔ́ lɛ́ɛ. 53 wɛ mǐ xa, bɔ é ɖo vɔ̌tɔ́. Mɛ tí ɖ'é mɛ ǎ. Mɛtí ɖé mɛ è ka ɖo kwɛ́ ba ɖo mɛtí sí ɖɔ yě ní mɔ kwɛ́ cóbó byɔ́ axi ɔ́ mɛ ǎ. Cóbɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ yě gbɛ́ ɖɔ é jɛ gǔdo, yě kún ɖo nǔ sa wɛ ó. Énɛ́. É ka wá jɛ mɔ̌ bɔ mi ɖɔ bɔ yě má se ǎ, nɛ̌ mi kɔn bló gbɛn? Mi nɔ yi jɛ hwɛ nú gǎn lɛ́ɛ wɛ a? Nú yě nɔ se hwenu ɖě è ɖo xó ɔ́ ɖɔ nú yě tlóló ɔ́, yě nɔ se gbe ɔ́, bó nɔ zé agban lɛ́ɛ sín bɔ fí ɔ́ nɔ vo. Amɔ̌ mi gosín fínɛ́ tlóló. Mi gosín fínɛ́ tlóló ɔ́, yě ná lɛ́ bɛ́. Surtout zǎn mɛ ɔ́, yě mɔ ɖɔ kponɔ lɛ́ɛ yě ná wá ǎ. Ɖó yě ná nɔ fínɛ́ zǎn mɛ ǎ. Yě nɔ lɛ́ bɛ́ agban ɔ́ lɛ́ɛ tɛ́ kplala tɔn. Hǔn wǔvɛ́ ɖaxó wɛ nyí. Wǔvɛ́ ɖaxó wɛ. Nú nǔɖé ba nyɛ ɖe din ɔ́, yě sixú jó kponɔ lɛ́ɛ dó bó ná sɔ́ dɔ̌nkpɛvú ɖě ɖo xá mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ. Yědɛɛ lɛ́ɛ ná nɔ fínɛ́ káká bɔ ayǐ ná hɔ́n. Nǔ e byɔ́ wɛ gǎn ɔ́ un ɖe nɛ́. Ɖo bǐbyɔ́ sɛ́ dó Patrice Talon wɛ ɖɔ ní wá se kún nú mì ɖo Gló sín axi ɔ́ mɛ. Nous allons essayer d'entendre également le chef village sur cette triste réalité. Fí énɛ́ ɔ́, mǐ ná lɛ́ kɔ yi Mraxó Dansú Robert gɔ́n, bó ná ɖɔ nú Mraxó Dansú Robert ɖɔ lé, é nɔ wá jɛ ɖi lě e nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖɔ gbɔn din é ɖɔ lé, è byɔ́ axi ɔ́ tó ɔ́, axi gbe lɛ́ɛ ɔ́, axi ɔ́, é nɔ ján, bɔ è nǎ dó gbɔn axi ɔ́ tó ɔ́, é nɔ vɛ́ wǔ, é nɔ tá agban ɖó ali jí. É ka jɛ mɔ̌, mɛ gletoxogán Zɛkanmɛ tɔn, nɛ̌ mi kɔn bló gbɛn xá nyɔ̌nu lɛ́ɛ, bónú è nǎ dó mɔ kɔ dó sa fún yi? Gbɛví, un dó gbe nú mi, é ná cɛ nú mi tlala. Axi ɔ́ mɛ ɖo fínɛ́, lě e è ko ɖɔ gbɔn, axigán ko ɖɔ bɔ nǎjínɔ ɖě ɔ́ ko ɖɔ gbɔn wɛ nyí ɖɔ axi ɔ́ mɛ ɖo fínɛ́ ɔ́, gudrɔn tó mǐtɔn jí ɖo fínɛ́, gudrɔn jí fínɛ́ ɔ́, nyɔ̌nu mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě tlí dó, yě tlí dó kpɛɖé, yě tlí dó kpɛɖé bɔ é wá zɛ. É nyí kpɛɖé ǎ, ɖó axigán ɔ́, é nɔ ɖ'ayǐ ɔ́ ko ylɔ́ mǐ, bɔ mǐ ko yi fínɛ́. Azǎn e yǎ lɛ́ɛ gbe ɔ́, mǐ nɔ gbɔn gudrɔn sín nukɔn káká bɛ́ sín dotóxwé dɔ̌n wá yi fó ɖó yovózɛnsá sín ali ɔ́ jí fí, bó ɖɔ nú yě ɖɔ mi sɛ yi gúdo, mi sɛ yi gúdo. È jǎ bló ali. Axɔ́sú ka jǎwe, mǐ mɛ yǎyá élɔ́ lɛ́ɛ ná ɖo yi ɖɔ nú mi, bɔ mi ná ɖo yi se wɛ. Mǐ ɖɔ nú mɛɖé lɛ́ɛ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ nɔ se tónú, zaan mɛ lɛ́ɛ nɔ wá ɖɔ ɖíe, mɛɖé lɛ́ɛ ko nɔ fí ɖ'ayǐ, zaan ɖé din ɔ́, mǐdɛɛ mǐ ná jɛ te bɔ mɛ ɖěvo ná wá. Mǐ ɖɔ kpódó wǔyɛ́yɛ́ afɔyɛ́yɛ́ kpó. É jɛ fí e ná jɛ ɔ́, mǐdɛɛ ɖésú ɔ́, mǐ wá byɔ́ nukún, bó jɛ nǔ lɛ́ɛ gba jí, bó jɛ nǔ lɛ́ɛ gba jí ɔ́, mǐ gosín fí ɔ́, é kpa mǐ ɖe ǎ, mǐ yi gúdo. Axigán é wá ɖɔ kpódó groupe tɔn lɛ́ɛ kpó, é ɖésú gbɛtɔ́ é kpa ya. Hwɛ̌ cóbɔ mǐ wá yi mɔ kponɔ lɛ́ɛ ɔ́, commissaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐdɛɛ mǐ ko bló káká bɔ é gló, hwɛ̌ cóbɔ kponɔ lɛ́ɛ wá jɛ bǐbló jí. Bɔ fí e mǐ ka ɖe ɖ'é mɛ din, fí xó e mi ɖɔ ká jɛ fínɛ́ bɔ kponɔ lɛ́ɛ ɖe kɔn din ɔ́, yě ká se gbe nú mi ɖó mɔ̌ a? Yě ɖe din tlóló din bɔ yě se gbe nú yě ǎ. Kponɔ lɛ́ɛ zé nǔ yětɔn jǎwe alo é jɛ te bó jǎwe ɔ́, gigidi ɔ́, yě ɖɔ hɔn, yě jó agban lɛ́ɛ dó, è nɔ bɛ́ yi dɔ̌n. È ka bɛ́ yi dɔ̌n, kponɔ lɛ́ɛ nɔ saisir ɖɔ ɖě togán ɖɔ ɖě ɖɔ gbɔn nɛ́. Mǐ ní saisir mǐtɔn kpɛkpɛ ɖé, mǐ ka saisir ɔ́, gbadanu su ɔ́, yě nɔ lɛ́ wá zé nú yě. Ée yě lɛ́ zé kpɔ́n ɔ́, yě nɔ lɛ́ jɛ fínɛ́. Tɛnmɛ ɔ́ ka ɖo axi ɔ́ sín xomɛ dɔ̌n kpɔ́ bɔ yě gbá xɔ, yě gbá xwé ɖó xɔ ɖó fí ɔ́ titewungbe bɔ axi sín xɔ lɛ́ɛ ɖo kpɔ́, yě ɖɔ é jɛ gǔdo. Wǔvɛ́ ɖě ka ɖo fínɛ́ kpowun wɛ nyí ɖɔ ɖé gǔdo ɖě jɛ ɔ́ nyí gǔdo wɛ ǎ, axi ɔ́ ko ɖo gudrɔn tó. Axi ɖěvo ɖěvo ɖě ɖo kilomɛ́tri dó gudrɔn lɛ́ɛ lo, nɛ̌ è ka ná ɖɔ gbɔn, bɔ è ka ɖo axi ɖo gǔdo? Axi ɖěvo lɛ́ɛ ɖe kpɔ́ kpɔ́ kpɔ́. È jɛ te ɖo gudrɔn tó ɔ́, è nɔ lɛ́ zé kɛkɛ́ kilomɛ́tri wɛ cóbó nɔ yi. Axi ɔ́ ka ná ɖo gudrɔn tó nɛ́. È ɖɔ mi ka yi gǔdo kpó, mi zé agban mitɔn yi gǔdo kpó kɛkɛ́ví kpó ɔ́, yě nɔ lɛ́ gbɛ́ bó ɖo zǐngídi wɛ, bó nɔ mɛ zu wɛ. É sɔgbe, é víví ɖěbǔ ǎ. Gildas Renfort, nous allons essayer de demander quelles sont les conditions pour octroyer les places dans l'enceinte du marché. Est-ce que ces conditions ne sont pas un peu difficiles ? Nǎ dó mɔ tɛnmɛ xixɔ ɖi nyɔ̌nu wɛ nyí, bɔ un ɖo axi lɛ wɛ, bɔ nyí nyɔ̌nu, bɔ un nyí axilɛtɔ́. Din ɔ́, un ba ná mɔ axixwɛ bó ná nɔ nɔ mɛ. Nǔ énɛ́ ɖó wǔvɛ́ nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ ǎ é? Axixɔ ná yí un ɖe din ɔ́, bɔ è wá mɔ mɛgǎn lɛ́ɛ ɔ́, é ɖó wǔvɛ́ ǎ é? É ɖó wǔvɛ́ tí ɖo nyɛ gɔ́n ǎ. Nyɛ ma ɖó wǔvɛ́ ǎ gbɛn. Mi tínmɛ ɖě, nɛ̌ è nɔ mɔ axixɔ bó ná yí gbɛn? Nú axi ɔ́, ní nǎ mɔ xɔ bó ná yí ɔ́. A nǎ mɔ xɔ bó ná yí ɔ́, a wá gɔ̌n ce ɔ́, kanbyɔ́ yě mɛ e yí tɛnmɛ ɖó wá gɔ̌n ce bó yí tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ. Un wá, yě wá gɔ̌n ce ɔ́, ná ɖɔ nú yě ɖɔ fí élɔ́ ɔ́, é ɖo vide. A mɔ fí ɖěbǔ ɖo vide ɔ́, mɛ e hɔn bó jó tɛnmɛ yětɔn lɛ́ɛ dó ɔ́, kpódó mɛ e yí tɛnmɛ lɛ́ɛ jɛ́n lɛ́ ɖo ali ɔ́ tó. Non, yě ko yí tɛnmɛ ɖo axi ɔ́ mɛ. Yě ko yí tɛnmɛ ɖo axi ɔ́ mɛ bó lɛ́ vɔ́ yi cí ali ɔ́ tó. Fínɛ́ wɛ un ɖo ɖiɖɔ kpó mairie kpó din bɔ un nɔ bɛ́ yě mɛ bǐ bó bɛ́ dó fínɛ́. Yě wá fínɛ́ zélo jɛ́n yě ná gbɔ. Bɔ un ko bɛ́ mɛ. Mɛ e ko yí tɛnmɛ bó jó dó bó yi cí ali Yě wɛ cí ali ɔ́ tó. Mi kpɔ́n din ɔ́, yě wɛ cí ali ɔ́ tó. Bɔ un ɖɔ yě ní ma kɛ nu d'é mɛ nú yě ó. Yě ní ɖo ayǐjínjɔ́n nú mairie tɛ wá bó ná cán kwɛ́ ɖě è nɔ sú sun kwɛ́ caki 1 caki 1 énɛ́ ɔ́, é nɔ mɔ bó nɔ yí ɖo yě sí ǎ. Ɖó fí ɔ́ lɛ́ɛ ɖo vɔ̌tɔ́. Mɛ ɖě tɛ́ sí a ɖo ná yi ɖe? Bɔ é nyí wǔvɛ́ nú mǐ. Kwɛ́ ɖě mǐ nɔ mɔ dó agbǎ mǐtɔn mɛ, nú axɔ́sú ná kpan nukɔn mǐ bó ná wa nǔɖé dó axi mǐtɔn mɛ ɔ́, é sɔ́ ɖo gbesɔ wɛ ǎ. É sɔ́ ɖo gbesɔ wɛ ǎ. Ɖó agban tɛ́ ɖo ali tó. Énɛ́ yě ɖo ticket ɔ́ ná wɛ ǎ. Bɔ mairie nɔ wá ylɔ́ mì bó nɔ wá ɖɔ nú mì ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ kún ɖo glo ɔ́, é kún sɔ́ ɖo azɔ̌ wa wɛ ganjí ó. Nú tónú yětɔn ma se wútu. Axi ɔ́, a ɖo axɔ ná yi wɛ ɔ́, nyɛ ɖó ɖó akpó bó nɔ yi ɖo mɛɖé sí ǎ. Voilà, Gildas Ronfort, nous allons essayer d'avoir le résumé de tout ce que ces bonnes femmes viennent de dire très rapidement. É mɔ nɔ yi wǔvɛ́ e mǐ nɔ se ɖo axi ɔ́ mɛ lɛ́ɛ yi, mi ná si tínmɛ kpɛɖé dó zojagěgbe mɛ nú yě mɛ e ɖo mi kpɔ́n wɛ lɛ́ɛ yi. On voit des difficultés. Surtout si la pluie tombe là, on ne trouve pas là où on va déposer nos pieds. Tu ne peux pas trouver même où tu vas déposer ton bagage pour vendre. On ne trouve pas quelque part pour passer même. Il y a des boues qui passent partout. Et là où, surtout là, le gars, on appelle une partie là, on appelle Gali Sodji. Gali Sodji là, si tu vas au Gali Sodji là, tu ne peux même pas passer. Il y a des boues qui restent là, gbondon, gbondon, et tu ne peux pas marcher dedans. Mais moi, je suis devant ici, chez moi, et ça, je trouve un peu de place pour me exposer. Mais dans le marché, on ne trouve pas espace. Ali énɛ́ nu ɔ́, gbehwan tɛ́ mi ɖó bó ná nyi sɛ́ dó yě mɛ to nukún lɛ́ɛ? Nous appelons toujours nos CA de venir nous aider ou bien d'aller à Calavi pour leur dire de passer nous faire au moins pavé au marché. Parce que les marchés récents là, c'est des pavés qu'on fait. Mais à Aglo. Aglo ici, on ne trouve pas. On n'a pas trouvé. Donc, il faudrait que les autorités prennent en charge la reconstruction ou la réfection de ce lieu commercial en mettant des pavés, en posant des pavés pour faciliter le jour des marchés et plus précisément lorsqu'il pleut. Il siffle et on joue même gongon, et gongonnier là joue pour dire à les femmes de donner quelque chose et on va faire pavé ou bien on va faire quelque chose pour, on va mettre le marché au propre, quoi. Hein, mais maintenant, il y a des gens qui ramassent des tas. Ils viennent au marché maintenant. Moi, je ne sais pas là où ils ramassent des tas, hein, dans le marché, dans notre marché, hein. On les a donné des klobotos pour passer ramasser des tas dans le marché. Et ils ne viennent pas ramasser des tas dans le marché. Les tas d'ordures, vous voulez dire ? Maintenant, dans le marché, tout près là. Les tas d'ordures. Les tas d'ordures sont là pour ramasser les tas d'ordures. Ils sont là en pagaille. Même si vous voulez rentrer maintenant, regardez votre droite ici maintenant, vous allez trouver les tas. Il y a des morceaux de tas dans le marché. Des morceaux de tas, des tas, bon, c'est trop, quoi. Il y en a assez. Il y en a assez des tas d'ordures dans le marché. Et il y a des klobotos qui viennent, il y a des hommes là qui viennent, on nous a donné ça, de venir ramasser les tas d'ordures dans le marché. Ils viennent, moi je ne sais pas ce qu'ils font dans le marché. Et au-delà de ça, les femmes qui abandonnent les hangars construits et érigés au marché, qu'est-ce que vous avez à dire ? Hein, les femmes là, bon, s'ils ne viennent pas rester dans leur hangar, on va donner ça aux autres femmes. C'est ce que nous avons dit. S'ils ne viennent pas rester dans leur hangar là, on donne ce hangar là à une autre femme qui cherche à rester. Parce qu'ils ont laissé leur hangar pour aller sur la voie. Et maintenant, il y a les gens qui cherchent hangar. Comment on va faire ? On va donner ça à ceux qui cherchent, non ? Hein ? Tout à fait. On va donner à ceux qui cherchent. On va donner à ceux qui cherchent. Il y a des gens qui ne veulent pas rester dans le hangar parce que le marché, ils ont dit que le marché est loin. Même s'il va rester au bord de la voie là, ils vont bien vendre. Avant une dernière animation, Gildas Ronfort, nous allons demander le mot de fin de ces bonnes dames. É nyɔ́, fí énɛ́ ɔ́, mǐ ná sɔ́ xó jó nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ. Xó tɛ́ mi ka ɖó? Gbehwan tɛ́ mi ɖó? Ɖó mǐ ɖo vivɔnu wá nú nǔwiwa mǐtɔn égbé. Gbehwan tɛ́ mi ɖó bó ná nyi sɛ́ dó yě mɛ e ɖo mi kpɔ́n káká jɛ din lɛ́ɛ é? Abǐ gǎn tonukún lɛ́ɛ, xó tɛ́ mi ɖó bó ná ɖɔ sɛ́ dó yě? Gbɛví, xó ɖé nyɛ mɔ ná ɖɔ sɛ́ dó din ɔ́, un ɖo xó ɖɔ sɛ́ dó mɛ mǐtɔn Ahwanjí Angéro sɛ́ dó Káláví, bó ɖɔ sɛ́ dó Fúkafúka ɖo Domɛgbo, ɖo Glójigbé, bó wá ɖo do yi nú gǎn mǐtɔn Patrice Talon wɛ, bó ɖo gbe dó n'i wɛ ɖɔ lé ní kú dó tozɔ́, ní kú dó azɔ̌wiwa, Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ka ná hɛn azɔ̌ dó alɔ mɛ n'i. Ní nyí kɔ kpɔ́n Glo ɔ́, Glo sín axi ɔ́, Glo sín axi ɔ́, è gosín fí ɖě Agbɔ̌jɛdo dɔ̌n din ɔ́, bó ná jɛ Glo ɔ́, é cí ɖɔ Glo ɔ́ sín axi ɔ́ hɛn azɔ̌ ɖě wa ɖo fínɛ́ ɔ́, é yi do kpɛɖé ɖo fínɛ́. É yi do kpɛɖé ɖo fínɛ́. É ɖó ná hun nukún nú Glo sín axi ɔ́, bɔ é ná bɔ dó GDIZ ɔ́ wú. Énɛ́, é ná bɔ dó éyɛ́ wú, bɔ fí ɔ́ é ná nyɔ́ kpɔ́n. É wɛ un ɖɔ sísí jɛ xá mǐtɔn ní wá bɔ mǐ, bó zé Glo ɔ́ dó aga nú mǐ. Ɖi lě e gbǎ xixwɛ yaɖéyaɖé lɛ́ɛ gbɔn ɖo fí ɖě lɛ́ɛ ɔ́. Yaɖéyaɖé bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ vo vo ɖo ní jɛ Hwɛgbó bó kpɔ́n. Fí lɛ́ɛ bǐ yě vo bǐ. Nú Hwɛgbó xyán xí kpawu lɛ́ɛ ya nɔ gbɔn fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ yě vo. Glo ɔ́ é ka ɖo ali tó gbangba. É ɖo ali tó gbangba ní ma hɛn DZ ɔ́ ní ma hɛn gblé n'i ó. Ní ma hɛn gblé n'i ó. Ní dɔ̌n dɔ̌n nyɔ́ ɖɛkpɛ, hǔn fí élɔ́ ɖésú ní nyɔ́ ɖɛkpɛ. Fí élɔ́ ní nyɔ́ ɖɛkpɛ. Éyɛ́ ná jɛ mi xo alɔ ní, mi xo alɔ ní yɔ̌yɔ́. Oɖé owe, oɖé owe atɔn, owe awa. Onɔ e Anatɔ́ xó e è ɖɔ din é nɛ́, gbehwan tɛ́ mi ɖó bó ná nyi sɛ́ dó yě mɛ tonukún lɛ́ɛ? Gbehwan ɖě un ɖó bó ná nyi sɛ́ dó sísí jɛ xá Patrice Talon. Un ɖo bǐbyɔ́ ɛ bó ɖo kɛnklɛ́n dó n'i wɛ, bó ɖo vo sa n'i wɛ, bó ɖo kpoli jɛ n'i wɛ, ɖɔ ní kɛnklɛ́n bónú ní wá ya avǐ ɖe xá mì ɖésú ɖo Glo. Ɖó nǔ e zɔ́n ní ya avǐ ɖe xá mì ɖo Glo ɔ́, nǔ mǐtɔn blá wǔ ɖo Glo. Nú a gosín Misesɛ́n dɔ̌n din káká bó ná yi tɔ́n ɖo GDZ ɔ́ din ɔ́, Glo fí élɔ́, é hɛn dɔ̌n kwíji. Mawu, é hɛn dɔ̌n kwíji tawun. Bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ wá Glo mlɔ́ lɛ́ɛ kanbyɔ́ jí fí e Glo sín axi ɔ́ ɖe fí a jí. Glo sín axi ɔ́ nɛ́ mɔ yě ka ɖe nɛ́, mɛ nɔ lɛ́ kanbyɔ́ fítɛ́ é ɖe a jí. Bɔ mǐ nɔ ɖɔ nyi ɖɔ Glo sín axi, mǐ nɔ ɖɔ Glo sín axi wɛ nyí élɔ́ a? Bɔ mǐ nɔ ɖɔ ɛɛn. Vɛ̌ nɔ mǐ ní wá yi kpɔ́n nǔ e dó syɛ́n ɖe ɖo Hwɛgbo ɔ́. Mǐ ní wá yi kpɔ́n nǔ e dó syɛ́n ɖe ɖo Kpáwe. Kpáwe. Mǐ ní wá yi kpɔ́n nǔ e dó syɛ́n ɖe ɖo tó nyi tó gba abǐ nɛ́ mɛ ɖɔ. Ganjí. Kɔ́jí é. Bɔ nɛ̌ gbɔn fí lɛ́ɛ mǐtɔn cí lě a jí? Ɖɔ axigán kpódó gbɛ̌ lɛ́ɛ kpó mǐ ní bló délégation bó yi mɔ ɛ. Bɔ ɖěe mi ka wá fí din ɔ́, mǐ ɖo vo sa nú mi wɛ, bó lɛ́ ɖo vo sa nú é ɖésú wɛ, ɖɔ ní kɛnklɛ́n, ní wá hwlɛ́n mǐ gán, bó wá bló axi ɔ́ ɖó nú mǐ. Fí ɖé mǐ dó sachet, bó gbɔn axi ɔ́ mɛ jɛ ɔ́, é kpé mǐ. Ɖé ní kɛnklɛ́n bó ní tɛ́ pavé yǎyá hǔn, ní wá tɛ́ nú mǐ lɔmɔ̌, bó mǐ lɔ ní gɔn sachet dó. Ɖó mɛ lɛ́ɛ sín tomɛ bǐ wɛ bló ɖó, bɔ to lɛ́ɛ mɛ bǐ nyɔ́ ɖɛkpɛ. Mɛ mɔ yi Hwɛgbo fínɛ́ din ɔ́, Mawu, a ɖɔ Petit Paris wɛ. Nyɛ jɛ te ɖo Hwɛgbo fínɛ́ bó kpɔ́n Hwɛgbo kpɔ́n káká bɔ un ɖɔ xélu. Yě lɔ sachet ɔ́ wɛ kɔn nɔ dó afɔ ɖo fínɛ́ ɖ'ayǐ. Wɛ nɔ dó ɖ'ayǐ, yě nɔ lɛ́ dó wu mǐ ɖo fínɛ́ ɖ'ayǐ. Bɔ égbé din ɔ́, yě jɛ jɛ sɔ́ dǐdó bɔ jɛ afɔ yětɔn mɛ nɔ ɖo cécécé bɔ mɛ ma dó gloguin kpɔ́n ǎ ɔ́, bǐ jɛ gloguin dó gbɔn axi mɛ jí. Bɔ un ɖɔ étɛ́ ɖíe? Patrice Talon jɛ́n ka ɖo nǔ jlɛ́ sɔ lě a? Ní kɛnklɛ́n bó wá jlɛ́ ɖě nú mǐ lɔ. Mǐ ɖo avǐ tɔn ya wɛ, ní kɛnklɛ́n bó wá. Bó wá aider mǐ. Les autorités à divers niveaux sont à l'écoute et prendront en compte toutes ces doléances de ces bonnes dames en vue de la reconstruction du marché de Glo-Djigbé qui n'est pas loin du hub international que constitue la GDIZ érigée à Glo-Djigbé. Alors, j'espère que les doléances de ces bonnes femmes ne sont pas tombées dans des oreilles de sourds. Nǔgbó wɛ, xó e mi ɖɔ lɛ́ɛ ɖě jɛ tókúnɔ tó mɛ ǎ. Ényí è bló GDIZ ɔ́ bɔ é nyɔ́ ɖɛkpɛ bɔ to ɔ́ nɔ kpá bɔ yě mɛ e nyí tonukún lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖo dɔ̌n yi wɛ, lo ɖo kpínkpɔ́n wɛ ɔ́, yě ní tɛ́nkpɔ́n lo lɛ́ jlá Gló-Jigbé sín axi ɔ́ ɖó nú nyɔ̌nu Gló-Jigbé tɔn lɛ́ɛ, lo tɛ́ kpé dó axi ɔ́ mɛ nú yě bónú yě ní gɔn jǐglɔ́n dó dó afɔ ɔ́, yě ɖɔ xó mɔ̌hunkɔtɔn din bɔ é vɛ́ adɔ̌ yě ɖésú. Hǔn mǐ mɔ ɖɔ lé togán kpódó tonukún to yětɔn lɛ́ɛ kpán, yě ɖo gbejí bó ɖo gbesisɔ mɛ bó ná bló nǔ ɔ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mi ná wá, mǐ wá vivɔnu din ɔ́, mǐ byɔ́ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖɔ lé mi ná vɔ́ abobo ɔ́ kpá bó dó han, bónú mǐ ná dó sú ta nú nǔwiwa ɔ́. Wá sí o. Iye. Wá sí o. Iye. Wá sí, wá sí o, dɛlu wá Glojigbe wěwé tɔn o. Aluwá sí o. O, o, o dɛlu e. A ɖǒ gblogblo ɖi tɛ́ti, bó ɖó yɛtɛn ɖi kasia, mi gǎn jɛ wú é ɔ́, mi ná vo. Mi ná vo oyé. Oyé. Nyɔ̌nu kpɛnkpɛnkpɛn jɛ lɛ́ɛ oyé. Oyé. O dɛlu oyé. Oyé. O dídán wɛ a kpélé lo. Dídán wɛ a kpélé. O dídán wɛ a kpélé lo. Dídán wɛ a kpélé. O Salomɔ dídán wɛ a kpélé. Salomɔ dídán wɛ a kpélé. Yǎwó yi kpɔ́nkún dó ɖe ɔ́ ɖo ado jí. Yǎwó yi kpɔ́nkún dó ɖe ɔ́ ɖo ado jí. Fɔ́n alɔ dó fún jí gbangba. O fítɛ́ avɔgbá towe ɖe hǔn? Kpɔ́nkúta avɔgbá towe lo. Fítɛ́ avɔgbá towe ɖe? Kpɔ́nkúta avɔgbá towe lo. O fítɛ́ avɔgbá towe ɖe? Kpɔ́nkúta avɔgbá towe lo. Kpɔ́nkúta. O dídán wɛ a kpélé lo. O dídán wɛ a kpélé. O dídán wɛ a kpélé lo. O dídán wɛ a kpélé. O Salomɔ dídán wɛ a kpélé. Salomɔ dídán wɛ a kpélé. Yǎwó yi kpɔ́nkún dó ɖe ɔ́ ɖo ado jí. Yǎwó yi kpɔ́nkún dó ɖe ɔ́ ɖo ado jí. Bó cyɔ́n alɔ dó fún jí gbangba. Fítɛ́ avɔgbá towe ɖe o? Kúta avɔgbá towe ɖe o? Fítɛ́ avɔgbá towe ɖe o? Avɔgbá towe ɖe o? Ɛ nɔ bolo sɛ́nkpɛ́, a nɔ bolo yali yali. Oví ayɔ́ we. Ɛ nɔ bolo sɛ́nkpɛ́, a nɔ bolo yali yali. Ayɔnu bala ta ɖe o. E bala, e bala. Ayɔnu bala ta ɖe o. Oví e, ani a zé mi dó wa lě, oví e, zi yɛ gogo zi. Oví e, ani a zé mi dó wa lě, oví e, zi yɛ gogo, o wa lě, wa lě, o lě.